Corta. La tremenda. De la última derecha. Sí, está muy rayado. Prende la camioneta, Vero. Che, está girando. Sí. Los del fono. 2001. Yeah. Al Rafa cantando. 2001. A ver, déjame ser. ¿Tenemos Rafa? No, oye, pelado. Vale, perro. Pelado. ¿Está el fuego? No queme el mango, por favor. Buena la fogata. Siempre aquí yo representando en el micrófono junto al Alexis y al Andrés. Sí. Ah, hermano, Puerto Velero, yeah. Ya, weón, péguense el tutorial, par de huevones, weón. Ah. Solo quiero volver a tenerte cerca. ¿Qué es el pelado? ¿Bien? Si es para mí poder simular que todo no me importa. Te quiero igual. ¡No! Yo ahora se fue. La Raquelita. Pegándome una lambada.